Assalamualaikum semuanya. Hayo, siapa di sini yang bayinya suka menangis? Tidak apa-apa ya Bunda, karena menangis adalah salah satu komunikasi bayi untuk dapat mengkomunikasikan apa yang ia rasakan, baik itu sedih maupun sakit. Kali ini Ibu mau sharing pengalaman Kiana sakit batuk berdahak dan juga demam. Dan solusinya adalah dengan pijat bayi. Pijatan merupakan salah satu bentuk dari terapi sentuh yang berfungsi sebagai salah satu teknik pengobatan penting. Bahkan menurut penelitian modern, pijat pada bayi yang dilakukan secara rutin dapat membantu tumbuh kembang fisik dan emosi bayi loh. Pijat bayi kali ini dilakukan dengan tenaga ahli yang bersertifikasi dan sudah mengerti anatomi tubuh bayi, memadukan antara ilmiah secara kesehatan, seni sentuhan, cinta, dan kasih sayang. Hanya menggunakan minyak nabati yang terbuat dari buah atau tumbuhan seperti minyak bayi, zaitun murni, minyak kelapa, dan minyak biji anggur. Tentunya hal ini kita tidak perlu khawatir ya, karena bayi kita dipegang oleh ahlinya yang sudah bersertifikasi. Perkenalkan, salah satu tenaga ahli yang memegang Kiana adalah Mbak Dian yang bekerja di salah satu rumah sakit anak di Kota Mataram. Kali ini Kiana diberikan sinar infrared. Mengapa harus menggunakan sinar infrared? Pemberian sinar infrared ini mampu memberikan efek hangat dan relaksasi pada otot-otot pernapasan. Selain itu, terapi infrared ini merupakan terapi batuk pilek yang juga dibarengi dengan pijatan lembut pada dada, punggung, dan telapak kaki. Tujuan dari terapi infrared ini adalah untuk mengencerkan dahak, membantu mengeluarkan dahak, melancarkan jalannya nafas, mengurangi batuk dan bunyi nafas, serta meningkatkan kapasitas vital paru. Pastikan kondisi bayi Anda nyaman ya. Cukup sekian informasi yang kami berikan untuk Anda, semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk terus ikuti kami di channel YouTube Halo Kiana Humairah, karena akan ada banyak sekali informasi yang kita berikan untuk Anda. Jangan lupa subscribe, like, dan juga komen. Bye!